Sika Tiragsak Ko. Tinapalabas, iti vacation house ni Oliver. Kinasarita ni Miss Jinky ni Elisa. Pinagsasawan naman ng daytoy, gapu iti isusurot na kini Oliver. Binaybayan lang ti balasang dagiti agkakasakit a panagsasauken kuana ni Miss Jinky. Tapno awanan ti tumaod a parikot. Kabayatan na, nangedeng ni Oliver a pumanaw dan iti vacation house na. Gapo tadi na kaya ti kaadda ni Jinky. Inayaban na nga rod da Elisa ken Sita ket pimanaw dan. Sinurot met idad da Jinky ken ti driver. Ita kagayem, denggen nyo tituloy ti kabarbaro a nobela tayo ana paulwan. Sika Tiragsak Ko. Dong? Apa ay, ma'am? Agdulnog ka kanyag? Tapno ikan ka iti binulan a sweldong. Ha? Malaksin iti binulan a sweldong. Kas driver kan hardinero da Mama Marita. Ikan kamat iti sweldong. Basta agtungpal ka iti amin na kayat ko. Ha? Addaan ka kadi iti asawa kan anak? Uwan, ma'am. No kasta, agtungpal ka kanyag. Tapno umado ti kwartam. Para matla iti pamilyam. Sige, ma'am. Basta lakit di saan adakas ti ipaaramid mo. Agtong palak. Naskan nga agtungpal ka. Tapno ikan ka iti dakkal a sweldo. Neh, apay adyak makita ti kotse ni Oliver. Uwan nga rod, ma'am. Dito yung nga kalsada ti tinurong da. Sa dino pa'y kuma. O sige, surutam latta daytoy a kalsada. Oliver, sa dino ti pagturungan daytoy kalsada a sinurot mo? Agsubli tayo dyan agapan tayo. Ha? Amok anasiputan da Jinky tinagturungan tayo. Iso anas ka naliklikan tayo ita. Ngam, Oliver, saan anas kan aliklikan tayo ni Ma'am Jinky? Diyak kaya ti kaadda ni Jinky iti vacation house ko. Kanjak kaya't apasalsali iti sa dino man nga ayan ko. Iti panang liklik tayo ko ni Miss Jinky, sir. Sigurado ada kami ti kapungtot na. Sana ron ba nga kapungtot na kayo? Kabutawan basol yo. Siyak ti ron ba nga kasarita na? Sana da kayo? Sa bagay, sir. Kenno daman parikot, ibagayo kanya. Di kagdanag. Kabailan mi daytoy ka ni Sita. Kabailan mi asalaan ti ugali ni Ma'am Jinky. Kan lumiklik kami iti Riri. Oliver, nagsubli tayo iti vacation house. Wen? Kaya't mo asawan, sir. Agyan tayo pa'y laang dito vacation house mo. Wen, Sita. Ala, bumabata yon. Sige, no day tati ko nam. Ay, sir. Sumip nguton Dito'y tayo ka din maturong. Wen, Sita. Inton bigatan ti panagawid tayo. Panagkunam nga ta, kat saan nga agsubli dito'y da Ma'am Jinky, sir. Panagkunak kat sana na. Ipagarop na siguro nga da kami ita ni Jibalay. Ay ayatan nakaunay ni Ma'am Jinky, sir. Kat ti kayat na, no sa dino ti ayan mo, ijay mo ti ayan na. Jakayat ti kas dyan, ana. Jakayat nga da kanayon amang sipsipot iti amin agaraw ko. Ala, agin anak kayo pa'y nga road, ta isaganak ti pangrabyan nyo, Sir Oliver. Kasta ti inaramid da Oliver, Mama. Napanda, adida man la nagpakpakada kanya. Kat dagi jay matababaunan. Di da man la imbaga kanya amapandan. Tapno makigidda na kumamat kadakwada. Kasta, tinaramid da. Wan, Mama. Awan serbik ka ni Oliver. Mas kayat na payakad kadwa dagi siya babaunan nga may siya kanobya na. Iha. Kasano akon, Mama Marita? Kasanohan tinapalabas mi ka ni Oliver. Inso ko ti amin ko kankwana. Impay ko ti amin na panagtalag. Nga maapay akastoy ti aramidin na. Iha. Umawag ka da mamakin, Papa.
Kat ibagak ti kastoy nga inaramid ni Oliver kanyag. Ha? Ay, ini. Saan ay iha? No kasta ti aramidam. Da kami kin ni Romeo tinakababain iha. Ha? Ala, bayam ta kasaritak ni Oliver. Jak magustuhan tinaramid na. Uwan, Oliver. Kasta ti planok iti biyag. Agur nungak para iti panagadal ko. May salaangan atawan, kat aggraduarak iti kursok. Takalpasan ti panaggraduar ko, mangipatakdarak iti kabukbukudak a negosyo iti lugar mi. May sa a restaurant. Nasayat lang unay dahi ta planom, Elisa. Saan mo't unay adakkel ti mabayadan iti pagadalan. Isu a makaurnongak iti aramatag. Manumot lang dahi ta bayadam ngay. Siya kung ti makamo. Saan, Oliver? Nasaysayaat mo't laang no makagraduarak iti bukod ko ang nagbannugan. Bayan nagkadilaang. O sige. Ngamiti ka nito akasapulam ti tulong ko. Di ka bumdeng ang mangibaga kanyak. Gapot si dadaanak at tumulong kan ka. O ala, ingkan maturog, Oliver. Naskan amasapa tayo nga agsubli iti balayo. Awan agluto iti kanan da mamakan papam. Nang runa, kat adda kami adwa dito'y kanisita. Ala, warasi ka. Igamat maturugan. Good night, Elisa. Good night, Oliver. Nasaya at mat tasimangpat kayo ni iho. Wen mama, agpalasak lang ket rumarak matlang. Mabalin ka ding agsarita tapay, sakbay arumwarkat. Anya ti bagayo mama? Apay asaksak tamtirik na ni Chinky. Ipagpakitam ngawan ka as-kanakan ka. Anapat patagpay dagiti babaunan ngam iso an nobyam. Saan ko ang nobya ni Jinky? Amuyo day ta mama. Ngam iso ti kayat mikin ni papam aparakan ka. Nagtutulag kamin kadagiti naganak ni Chinky. Apagasawaan da kayon atwa. Pagayatan nyo laday ta. Saan ko apagayatan mama? Saan ka di? Nagkinaawatan kayon ide kin ni Chinky. Ngam apay itaan iho. Saan kami ang nagkinaawatan mama? Saan amabalin ti kasta iho? Ni Chinky ti kalaysam. Gapotanusan, nakababain kami kin ni papam. Saan ko nga ayatan ni Jinky, mama? Masursurum to nga ayatan ni iho. Sipod adda kami ti kolehiyo iti ina ni Chinky, kat ag best friend kami nga aging gaita. Iso akayat mi ada kayo kin ni Chinky ti agkatuluyan. Saan ako manunong, mama? Iso pa nga si to di ko man ipapilit pa'y. Paayon na ka di, iho. Wen mama. Sorry. Gapota talaga paayon kayo. No kasta nga rod. Awan ti mauray mo kada kami kin ni papam. Nga niya, mama. Kinabak nang? Titawid ko? Sige lang, mama. Ragrag sakak ti agbyag asaan abak nang. Ngem ti mga kalay sa iti jakmet ay ayaten. Gaputan no aramidak day ta. Tungpal biyag met tiliday ko. Anya. Iso sorry, mama. Nakarit kaitan, Oliver. Saan, mama? Ngem talaga adyak kayat ti kayat yo. Katuray niya ti aramiden nyo. Jak tag tungpal iti kayat yo. Nusukiranak. Sige. Nawayakan apumanaw dito'y balay. Panaw! Agpakada kon, papa. Naibagak moten kada kayo ti bakagapo. No apay pumanawak. Kasta ti kayat ni mama. Ay, unay kayon nga agina. Jak kayat nga kalay sa ti jakmet ay ayatan, papa. Iho, Pumanawak pa lang dito balay. ngem sa dino ti pagturungam. Didak pa kadanagan, papa. Anya kayo meten nga agina. Sige. Agpatuloy akon, papa. Oliver,
Sa dino itan ti papanang. Awan pagdanagam kanyak. Oliver. Sikan ti makamu kada papakan, mama. Aywanam ko maida. When, Oliver? Awagan kan tulatan. Inakon. Napanan ni Oliver. I-recap mo na itagay, Elisa. When, Sita? Ilak mo mutlaan. When, Nakalidlid ay tarupam. Nakadkadlaw launay. Sita? Ala, umay kan. Baliwan tanto tiag sarita. Inta isagana ti Mirinda da Senyora Marita. Inyag mi ti pagsangwan nyo. Ma'am, Senyora. Adto ti juice, Senyora. Sigurado kayo kadi anaimas dahito insagana yu a merienda? Da kayo anisnis? Ne? Saan da kami mo't nga awagan iti kastaa, ma'am? Gaputan na awan kami. Awan mo't mangisagana iti kaninyo. Oh, natangsit kaitan nga agsasao, Sita. Pudno mo't ngamin, ma'am. Huston, Sita. Intan iti kusina. Sige, ma'am. Senyora, in kami iti kusina, tay sagana mi ti maluto para iti pangaldaw. Hoy, muchacha. Siyak ka di, ma'am. Imbagak ka di asika? Sige, inkan iti kusina. Ha? Nangag mo ka di iti imbagak? Inkan iti kusina. Sige, Sita. Inkan. Sige nga, Rod. Kat sikamat, muchacha. Bukbukam ti baso mi iti Diyos. Agawaam. When, ma'am? Aday ta, ma'am. Naikakon ti baso yu. Yawat mo kanyak ti basok. Adoy, ma'am. Among kadi ti kaipapanan ti panang sabwag ko iti Diyos di tarupam? Ha? May sakalaang amo tiyatya. Dayta ti kaipapanan na. Di mo pa'y lakat binalos. Insabwag mo kuman a itirupa na tay sa nga pitsyal a Diyos. Saan ko latan atutupan, Sita? Agburburo ka talaga ti daranakan ka. Gapo nga men, tanapimpintas ka nga miso. Sita. Kasano itan, Elisa? Ama ano saan laaday ta ti aramidon nakan ka? Ha? Ibantay mo kadilatan ti bagim kan kwa na? Agan ano sak, Sita? Sa anak a pumanaw ditoy? Aging gaadi ibagan ni Oliver a pumanawak. Anya dayta, Elisa? Kinamarter? Imbilin ni Oliver. Ajak baybay anda mamakan papana. Iso sa anak a pumanaw diti balayda. Sige, maawatan ka. Alakit din. Agtrabahutan. Tapno adda malpasta. Sige, Elisa. Isagana tan dagiti iluto ta para iti pangal daw. Imposible ti atap mo, Jinky. Ni Elisa babaunan. Ang gusto ni Oliver kan ko na. Wan, mama? Saan ko apatyan da ito, iha? Mama? Agam ala. Bayam takasaritak ni Oliver may papan iti dayta. Kasano a kasarita yu, mama? Kat pinapanaw yu matan. Ha? Ay, kasano adyak papanawan kat sinungbatan nakmat ngamin. Sana ka naragsak no jak makitkita ni Oliver, mama. Isa a pagsublian niyo diti balay. Ha? Please, Mama Marita. Jak maibturan, ajak makita ni Oliver. Umunag kayo, Papa? Daytoy gayam ti apartment mo, iho. Agtugo kayo, Papa.
Ay, manon nga aldaw adi ka nagawawid. Iswa na lagip ko ti imay dito'y apartment mo. Papa, Iho, di mo ko magurguraan ni mamam. No di kat salaam laeng ti ugali na. E di kasta, di kay agrekyar. Si kalata ti agpakumbaba, iho. Nasaysaya at matlaeng no awan ti sinakit tinakam, iho. Jack kahit nga ipilit ni mama ni Jinky kanyak. Amuyo mo't Jack ay ayaten, Papa. Iho? Pangasiyo, tadiyo ko maipilit kanyak. Kasi tinakunak ka ni mama. Tagisam itak latan ti agbiag akas na kurapay. Ngem ti mangikalay sak iti babaya Jack mat ay ayaten. Gapo tatong palbiag analidayak. Oliver, iho. Amo ka mawatan dak, Papa. Wen, maawatan ka. No siyak, saan ka apilitin? Tamaawatak tirik nam, iho. Tanagayatak met idi iti babae anak kurapay. Ti ina ni Richard. Richard? Wen, iho. Adda kabsat mo itirwar. Anya? Wen, iho. Ngamitalaang anaibagakan ka. Gaputam kag nga amangan no gumura ka kanyak. Papa. Pakawanan nak, iho. Gaputad da kabsat mo itirwar. Inayat ko day di inana. Amay salang nga nakurapay. Itilaksid ti kaaddan asawak. Nakurapay man day di ina ni Richard. Ngam naragsakak unay kankwana. No, kasta. Dagayam kabsat ko itirwar. Wen, iho. Kat pangaasim, tadi mo kumakagura. Sige, Papa. Ibagayo ti kinasyas sino ti kabsat ko. Kaya't ko amama mo. Agkita nga ta da Richard ken Oliver. Gagayem, di uliwayan adenggen. Tituloy ti kabarbaro a nobela tayo anapaulwan. Sika, tiragsak ko. Nobela ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Sika, tiragsak ko. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.